Pour terminer en douceur cette difficile année 2020, Courrier International vous propose de parler d'amour. Son langage est-il universel ? Il existe en tout cas une infinité de mots et expressions autour du globe pour dire cette drôle de maladie. En danois, ce mot désigne la sensation d'euphorie provoquée par le fait de tomber amoureux. Forelsket. Dans la même veine, les Anglais diront To fall head over heels in love. Qui signifie littéralement tomber la tête par-dessus les talons ou tomber à la renverse sous le coup d'un amour naissant. En arabe classique, il existe plus de 60 manières d'exprimer l'amour. Dans les écrits du poète Abu Nuwas au 8e siècle, on trouve 14 degrés différents du sentiment amoureux, allant de la simple attirance jusqu'à la folie, en passant par le désir ou encore la brûlure. En allemand, on désigne sous le terme Zweisamkeit une forme de solitude à deux, un cocon d'intimité dans lequel s'enferment deux personnes lorsqu'elles sont amoureuses l'une de l'autre. Et d'une personne éperdument amoureuse, on peut dire qu'elle est verknallt, soit red dingue, ou encore verschossen, c'est-à-dire littéralement sans munitions, désarmée. En Chine, si quelqu'un vous envoie les chiffres 521 1314, sachez qu'il ne s'agit pas de coordonnées géographiques ni d'un numéro de téléphone, mais d'une déclaration d'amour. Et ça veut dire « je t'aime pour toujours ». Pourquoi ? Parce que la prononciation de ces chiffres en chinois est proche de celle de caractères ayant ce sens. Attention en revanche, car le chiffre 513 signifie tout l'inverse. Ces sonorités sont proches de la phrase traduisible par « je veux mettre fin à notre relation ». Mais restons dans les déclarations. En Bambara, l'une des langues majoritaires parlées au Mali, les amants peuvent se déclamer la phrase et ça signifie « nous nous aimerons jusqu'à ce que la mort nous sépare ». En Australie, les aborigènes Gadigal, peuple de la région de Sydney, ont inventé un terme pour désigner le fait de se réchauffer les mains près du feu, main dans la main avec une autre personne. Et ce mot, c'est putuwa. En Amérique latine, on dit des amants qui passent leur temps à se bécoter qu'ils se coulent dans le caramel. En espagnol, ça donne encaramelarse.